Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script, this video, you are going to study the new lesson. It talk about kitchen equipment. Kitchen equipment. ภาชนะรับใช้ในเรือนครัวภาชนะรับใช้ในเรือนครัว Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can and then make your understanding. If you are ready, let us go and see the detail and then practice by yourself. Let's go. First phrase, potato masher. Potato masher. เครื่องบดมันฝรั่งเครื่องบดมันฝรั่ง Next phrase, garlic press. Garlic press. เครื่องนีบบีบหัวผักเทียมเครื่องนีบบีบหัวผักเทียม Next word, barrister. Barrister. เครื่องใช้ในครัวสำหรับจัดการมักหนาวเครื่องใช้ในครัวสำหรับจัดการมักหนาว Next word, spatula. Spatula. ไม้ที่ใช้ในการคั่วกินสำหรับคนคูดผสมไม้ที่ใช้ในการคั่วกินสำหรับคนคูดผสม Next phrase, rolling pin. Rolling pin. ไม้สำหรับลิงเข้านมให้แปะไม้สำหรับลิงเข้านมให้แปะ Next word, nut cracker. Nut cracker. ครีมสำหรับนีบถั่วต่างๆครีมสำหรับนีบถั่วต่างๆ Next phrase, peppermill. Peppermill. เครื่องบดหมากพริกไทยเครื่องบดหมากพริกไทย Next phrase, lemon squeezer. Lemon squeezer. เครื่องคั่นหมากหนาวเครื่องคั่นหมากหนาว Next phrase, cookie cutters. Cookie cutters. เครื่องตัดเข้าขนมปังเครื่องตัดเข้าขนมปัง Next word, tongs. Tongs. เหล็กคีบเหล็กคีบ Next word, whisk. Whisk. เครื่องตีไข่หรือครีมเครื่องตีไข่หรือครีม Next word, passer. Passer. ซาก Next phrase, pizza tray. Pizza tray. ผ้าถาดใส่พิซซ่าผ้าถาดใส่พิซซ่า Next word, skimmer. Skimmer. เครื่องตักเล็กตักเครื่องตักเล็กตัก Next phrase, measuring cup. Measuring cup. เครื่องวัดแทกขนาดหรือปริมาณเครื่องวัดแทกขนาดหรือปริมาณ Next phrase, bottle opener. Bottle opener. เครื่องไขขวดเครื่องไขขวด Next word, cork screw. Cork screw. เหล็กไขดอนแก้วเหล็กไขดอนแก้ว Next word, leather. Leather. จอง Next phrase, baking dish. Baking dish. จานอบ Next word, steamer. Steamer. หม้อนึ่งอาหารหม้อนึ่งอาหาร Next word, wok.
walk มอกระทะจีนมอกระทะจีน next phrase deep fryer deep fryer หม้อทอดหม้อทอด next phrase tea maker tea maker เครื่องสงสาเครื่องสงสา next word toaster toaster เครื่องปิ้งข้าวจีเครื่องปิ้งข้าวจี this lesson break here see you the next video the next lesson thank you very much for all of you have subscribed followed all of my videos to encourage me create the new lesson the new video for you many thanks again